Dwi'n bwysig na bod chi ddim cofnod o'r un. Dechrau mynd yn wirion. Beth yw gwirion? Dwi'n wair odlis yr un sy'n rhywbeth Sali? Mali? Sali Mali, ie. Dyn ni ddim yn credu wrth ysgu iaith bod eisiau rhoi mwy o bwyslais ar wrando. Ac wrth gwrs mae barddoniaeth yn dda iawn o safbwynt ni, achos mae gyda chi fydr i gael mewn pelillion telyn, pasio'r lafant, pasio'r lili, a mae'r rhythm yna, mae'n hawdd, neu'r mydr yna, mae'n hawdd cofio rhywbeth fel yna. Felly mae hwnna'n bwysig. Mae'n bwysig hefyd cael penillion sy'n fwy afreolaidd, fel ych chi'n cael mewn mesur Penrhydd. Bod nhw jyst yn clywed gwahanol gytseiniad yn ateb i gilydd, rhythm wahanol, brawddegau yn wahanol, brawddeg fer, brawddeg hir, a hyd yn oed mynd ymlaen a cyflwyno rhywbeth fel englyn iddyn nhw, lle mae rhythm yn holl bwysig mewn englyn, lle chi'n torri ar y mydr yna, a wedyn chi'n clywed yr iaith mwy neu lai fel mae'n cael ei siarad. Felly mae gwrando, dwi'n meddwl, ar bob math o iaith, popeth, ac yn arbennig mae barddoniaeth yn rhan bwysig o hwnna wedi. Un peth sy'n bwysig, bod nhw'n cael hwyl, bod nhw'n cael sport wrth i wneud e. A dyna pam mae'n bwysig felly bod nhw'n gweithio da'i gilydd, achos maen nhw'n un yn dweud rhywbeth mae'r llall yn gallu anghytuno, neu mae'n gallu gwella arno fe, fel ni wedi gweld praw yma. Hynny yw, o'n nhw'n gwella ar waith i gilydd. Felly mae'n gyfle iddyn nhw gyd weithio, a hefyd mae'n gyfle iddyn nhw wedyn i adrodd a gwrando ar be maen nhw wedi wneud. Mae hwnna'n bwysig, gwrando be mae rhywbeth arall wedi wneud, pethau syml, ddim yn dweud, ond wedyn mae'n bwysig bod nhw'n gwrando ar be maen nhw, a hefyd mae fe'n rhoi rhyw fodlonrwydd iddyn nhw, bod nhw wedi gallu wneud rhywbeth sydd yn daclus ac yn gryno o fewn cwmpas peder llinell falle, yn y Gymraeg, neu o fewn cwmpas cerdd fach. Mae hwnna yn rhoi rhyw, swn i'n dweud, rhyw boddhad iddyn nhw. Ni nath hwnna. A maen nhw wedi gwneud hynny drwy gyfrwng yr ail iaith yma. Mae'n bwysig iawn.